Estamos en Amberes y en Villa Quintero le encanta el puterío. Bueno, y va a pasar lo siguiente. No lo seco también. Barriera. Vamos a hacer. Él va a representar al hijo de la profesora Mabel. ¿Sí? La profesora Mabel va a ser la madre. Él va a ser el vecino chusma. ¿Sí? Siempre hay un vecino chusma, ¿no es cierto? La enfermera y la ambulancia. ¿Sí? ¿Estamos o no? Bueno. Ancha la ambulancia. Sí, está, bueno, sí. Ahora va. Vamos a hacer como que el changuito está jugando y lo pica una víbora. Lo pica una víbora. Y el changuito le avisa a la madre y después continúa la cadena. ¿Sí? ¿Estamos? Vamos de nuevo. ¿Sí? Primero, de manera normal, cuando le pique le viene a avisar a la madre. Mamá. Muy cómodo. Enfermera, le pico la víbora. Así, naturalmente, ¿sí? Ahora lo vamos a hacer, somos actores nosotros. Ahora lo vamos a hacer super cámara lenta, ¿sí? El changuito está jugando en cámara lenta y todo. Cámara lenta. Cámara lenta. Pues mi abuelo. ¡Fantasma! Ahí está, ahora va la segunda.